Langsung dia berdiri. Biar langsung dia di deku. Nggak nampak ke? Le mantong dalam. Padum na treuk kira-kira? Hah? Kon nyan na ramé mantong main. Ramé. Berarti malam ni. Tu baru rumoh hilang. Berarti nyang payah bongkar nyoe orang? Masih bongkar hantar leupah pokoknya daerah-daerah Toto keunoe. Baru nyan. Keunoe bak reubik nyang ijo na, bak reubik nyang ijo na bak deh. Bak reubik ijo na, bak reubik ijo nyang agak meucok angin na. Tu di ikut na lôn na kalau. Oi, padum eh. Hitam eh. Berarti baru rumoh mana juga? Allah. Iku, iku pun nasi ha, dengar. Kena duk iku nasi bayu kan. Nasi ngom gantung. Idang ngom, idang ngom. Nasi bayu deh, nasi bayu. Pacak ya. Ya. Kan man. Allahumma ghfir lahum warhamhum. Allah. Ayah, mama teko ya. Ya. Tengok, Allahumma ghfir lahum warhamhum. Ya, ada tato nanti ya. Ayah, tato. Oh, berarti baik kukuh WC, eh? Baru tepuk kat dia, bang. Oh, tepuk dia mah. Heh, yuk, yuk, pernah tidur mana? Pakai di trip, ah. Di sini. Nyoe, ha, ikut nyoe. Jadi, bak ikuh nyoe, septic tank. Pak, ya, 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 oi. Allahu Akbar, Allahumma ighfir lahum warhamhum. Lagi-lagi trok u rumoh nyoe. Oh, na, tu peudeh ya. Lôn bak kalon bak cungke keunan nah. Ha. Baru deuh ulèe ikuh keudeh u dalam nyan nah. Ha. Jadi pondasi BO ikuh hana deuh, nyan sabab ikuh septic tank maka jih lhok. Ha, meunyoe septic tank kan harôh lhok. Harôh lhok. Maka jih meurumpok ngon manyèt, nyoe watèe ikuh-kuh pondasi nyan hana meuteumé. Nyan yue-yue pondasi nyan sab. Nyoe paléng dah, ya Allah. Tanyoe lé Pak Ustaz Amir kan? Ha. Nyoe tapulang bak Allah Taala dulu. Nah. Ilôn na keluarga cit kan? Nah, dua-dua aneuk lôn. Oh, dua-dua. Ilôn aneuk lhèe ureueng inong. Tapi lôn kalon kah, hana aneuk. Ustaz Amir na? Ilôn inong. Inong. Alah, aneuk bèk-bèk nyoe lhèe boh. Tapi nyan na kula awak cit rayeuk mandum. Ha. Nah. Kan maksud jih, nyoe kan tanoh ureueng lam tanoh. Watèe geumumikan peue hana. Pakon hana ibi. Ah, kai bitek nyan tinan na kuburan. Peue nyang ilèe peugah peurumahan. Kan meunan masa jih. Oh, hana, hana. Watèe lagèe nyan baru memang Allah geupeuleumah, eh? Geupeuleumah, makajih peugah peurumahan, makajih dipeudeh. Dipeugah deh Pak Lam nyoe. Dipeulumpoe awak nyoe, bak ustaz, bak teumé imum. Teumé imum. Ha, kan? Nyang tu memang meudeh kan, dipeulumpoe beuna dipu. Udah nyoe ureueng po tanoh inoe, saru jih kan. Dipeulumpoe. Awaknyan kan nyan dia. Jadi arwah udép. Nyang meuninggai nyan jasad nyan. Nyoe kan pindah teumpat nyoe. Pindah teumpat nyoe. Arwah nyoe mantong udép. Meunyoe ureueng jroh, alhamdulillah. Meunyoe nyang ureueng jahat nyoe, geuntayangan, geuntayangan kan. Nah, jroh pane na jih. Ya. Jih. Tenang di alam sana. Ya Allah. Gét Pak Usop lôn kalon ijak, beuh. Ayah, ayah tu apa ya? Kuburan main, ya Allah. Tu apa dah? Monyet. Apa? اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. Nyan na 16 droe syuhada-syuhada tsunami. Ya Allah, ya, kubu beuampon dosa, ya Allah. Ayah. Neubri beujeuet keu asoe syeuruga ureueng nyang banmandum, ya Allah. Punya nah. Mait. Orang tsunami. Tsunami. Oh. Takot deh, di luar ya. Peue takot ma? Ureueng ka jroh, ka jroh ureueng nyang takot. Allah Tuhan, ya Allah. Ya, di luar mama. Takut dulu. Padum na ureueng jak kalon, ya Allah. Tu mama. Payah mé beku. Kok bau, eh? Main.